Na·simangni video-ko nisoenganina sakantikon ia channel-ona rimchaksoa. Angni bimingan Tengsrang B Marak, na·simang mobile-o, smartphone-o kamaina sika ong·odemo, tangka kamaina sika ong·ode, na·simangna apps ge·sako bikote mesokatna. Da·o joljol niangnamo screen-o da·o na·simang data-an ka·jokmo. Dakemingde Play Store re·angbo. Play Store-niko na·simang B-Clip ine search ka·bone. B-Clip. B-Clip ine search ka·bo. B-Clip ianmo. Ian screen-o nikenga, B-Clip. Iako na·simang install ka·na gita man·gen. Install ka·ani ja·mano na·song open ka·angbo. Open ka·ani ja·mano angade sign up ka·gimin dongani gimin sign up ka·giparangkode na·simangna mesokatna gita man·jawahane. Uni gimin na·simang iano sign up ka·aibo bang·en nangjamo. Uno kuliangani ja·mano na·song iano earn ka·angna gita man·aigen. Ia ka·mao plus 999 dakgipa dongamo, 999 dakgipa na·simang sikdepbo. Kulirano na·simang sign up ka·chengo baitaba gong 10-ba baitaba man·chengane. Sign up ka·chengo na·song gong 10-rang man·chenggen. Angni tangka ia kosako, iasa real cash ne, 85 samo, ia tong·sako galbo, ia 00-gipako galbo, 85 real cash-an ong·kuenga nengane. Uni ja·mano na·simang indake earn ka·angna gita man·gen. Ia home-ona re·babo, home-ona re·baimingde, ia home ingipako sikdepatbo. Home-ona re·baon na·simang ia camera dakgipao C nikabamo. Ia camera-o C nikgipako na·simang sikdepatbo. Ianiko jegipa sikdepatebo. Ia C dakgipaniko mo, camera-o C dakgipaniko jegipa sikdepatebo. Ia photo status-ba donga, image-ba donga, aro video-ba donga. Na·simang maiko share ka·atna sikenga mo, uno man·gen. Da·o anga ia image ingipako sikdepatgen. Ia image ingipako sikdepatani ja·mano na·simangna photo-rang nabagen. Photo-rang nabao na·simang jekoba share ka·atbo, jekoba watatebone. Anga iako watatenga. Da·ode kosako nang·ni sena sikako jekoba seatebo mo. Jekoba seateming na·simang ia ka·mao first to win 20 coin dongamo, iako sikdepatbo. Da·ode post ong·aengaha. Da·ode na·a 20 coins-ko man·ahamo. 20 coins-ko man·a aro man·kugen. Ia camera dakgipako sikdepatkubo. Camera dakgipako sikdepatani ja·mano na·a ma iako watatna sika, video-ko watatna sikode video-ko, ia video-ko click ka·bo. Apsan coin-ko man·aigen, video-ko na·a share ka·ata ong·oba, apsan coin-ko man·aigen. Da·o anga ia video-ko watatenga. Post ka·atengane. Uploading ong·ako na·simang iano nikaigen. Ia uploading ong·ene. Da·ode successful ong·ahamo. Aro na·simang iano watgiparangkoba, bisongni watgiparangkoba share ka·na gita man·gen. Iako sikdepatbo na·song sakgipinni watgiminrangko share ka·na gita donsoa donga, iano na·simang earn ka·na gita man·genmo. Iako sikdepatbo iano 10 coin man·gen. Video ia share ka·a ge·prako na·simang 10 coins-ko man·gen. Iano jenaba sikdepatbo, WhatsApp-o share ka·atbomo, indake share ka·atbo. Jenaba share ka·atebo, uno na·a 10 coins-ko man·gen. Da·ode send ong·ahamo. Send ong·aha, back ka·bo. Back ka·ani ja·mano ong·ama mesokgen 10 coins man·ahamo na·a. Uni ja·manoba na·a mesokko ong·ode, ia Ia mesokkuengamo, na·a man·kuenga, earn ka·na man·kugen. Iako sikdebatbo. Iako sikdebatani ja·mano nang·na share ka·na nabagen. Jenaba WhatsApp-on dake share ka·taibomo. Share ka·taibo. Uno nang·na 10 coins man·taigen da·o. 10 coins man·ahamo. 10 coins man·aha aro iakoba na·simang share ka·atna man·gen. Andaken earn ka·ane. Andaken earn ka·a. Ia man·kuenga, ia donga sikdepate na·simang ia C plus 10 dakgipa donga sikdepate na·simang iako share ka·aibone. Download ka·eming share ka·ataibo WhatsApp-o. 10 coins man·aha mo da·oba, 10 coins man·aha. Aroba ia ka·mao dongkuengane, ia ka·mao dongkuenga. Na·simang iakoba share ka·atbomo. Download ka·eming share ka·ataibo. Da·ode coins ane, coin 99 ong·osa na·a real cash-o gongsa napegenne. Dake share ka·atbomo. Dake share ka·atani ja·mano aro nang·na 10 coins man·dapagenokne. Ia mesokamo share status ineming. Bang·kuenga, baitabarang man·kugenmo. Uni ja·manode na·a share ka·manani ja·manode ia ka·mao tangka kachopake dakgipao sikdebatbo, task ingipao. Task ingipao sikdebatani ja·mano da·siode angni tangka 85.00 chimo, da·ode 85 paisa 6 ong·aha. Paisa 6 ong·a, ia paisa 6-gipani 99 ong·osa iachi 85-o, ia 85-o 86 gapegenne, ia paisa 99 ong·ani ja·manosa. Na·simang dake earn ka·aibo, earn ka·aibo, earn ka·ani ja·mano na·simang 300 ba 500 ong·ahaode ia kosako Paytm ingipako nikgen. Paytm, Paytm-o na·simang click ka·atbo. Click ka·atani ja·mano na·simang iano number on·bo, na·simangni Paytm number-ko on·bo. Iano Paytm number-ko on·ani ja·manode na·simang 500-ko okna ong·ode, 500-ko iano right ka·eming, sikdebateming, ka·machi redeem ingipao sikdebatbomo, uno nang·ni Paytm-o napegen. Na·simang bang·arangkon earn ka·na man·kugen. Iarangkoba na·simang earn ka·na man·gen. Iano invite friend, invite ka·eba na·simang earn ka·na gita man·gen. Invite ka·o nang·na real cash gong 10 man·gen, na·a ripeng saksa man·a ong·ode. Invite ka·atbo, iaba WhatsApp-o share ka·ataibo, mo WhatsApp-oba jeba, na·simang changjang ong·ode video-koba nina gita man·gen, iaba video donga, iako niaibone. Ia video-ko niaibo, ia video-ko niaibo, uno na·simang ma·siangaigen. Na·a iako share ka·atna sika ong·ode, na·a downline sandina nanggenmo, saksa ba sakgni ba sak 10 ba sak 15-ba man·a ong·ode, na·a man·a ong·odemo. Ia share inggipako sikdebataibo. Ian jaksi mesokaengamo ia. Share inggipako sikdebatbo. Share inggipako sikdebatani ja·mano WhatsApp-o jenaba mark ka·batataibo. Mark ka·e watatani ja·mano nang·ni downline-o sabarang join ka·a ong·ode na·a real cash gong 10 man·genne. Iano bang·amo na·a share status iarangoba earn ka·na man·gen, reward video iarangoba earn ka·na gita man·gen. aro browse status iarangba man·gen earn ka·na, play quiz ianoba earn ka·na man·gen, create magic status iarangba na·simang earn ka·na gita man·gen. Ia create magic status ingipako na·simangna mesokatna. Iano 20 coins man·gen. Iako skibataibo. Ianoni jekoba na·simang tarie watatna gita man·gen. Anga da·o iako tarie mesokatna. Iano nang·ni photo-ko donbone, plus dakatbo. Plus dakatani ja·mano nang·ni photo-ko jekoba donataibo. Tick ka·bo. Uni ja·mano ia done dakatbo. Done dakatani ja·mano iano create ingipako skibatbo. Da·ode ong·ahamo. Iano share to WhatsApp group dakatbo, na·a 20 coins man·gen. Jenaba skibataibo mo. Mamung problem dongja, share ka·atbo. Na·a 20 coins man·gen. Na·a post-ba ka·atna man·gen. Da·ode ong·ahamo, back ka·atbo, back ka·ato na·simang 20 coins-ko man·gnok. Indin indin phone kal·ake roanikode mo, ian nambatsranggipa earning ong·aenga. Na·simang WhatsApp-o sanan watgnok ine chanchinaba donga. Mamung ong·ja, anga na·simangna mesokatgen. WhatsApp group na·simang join ka·bo. WhatsApp group ge·sarango ge·gnirang join ka·bo. Da·o na·simangna WhatsApp group join ka·ani gimin aganatna. Da·ode Play Store-on, Play Store-niko na·simang man·gen. WhatsApp. WhatsApp group link iano man·gen. Iako na·simang search ka·atbo. Search ka·atani ja·mano iakoba jekoba mo, jekoba na·simang join ka·na gita man·gen. Iako install ka·bo. Install ka·ani ja·mano na·simang iano install ka·e mesokatna. Install ka·ani ja·mano na·simang open ka·bo. Open. Open ka·ani ja·mano na·simang ianiko jekoba basiming join ka·ataibo mo. Nang·ni skako join ka·ataibo jekoba. Iako join ka·atenga. Iano join group ingipa donga. Join group ingipa skibatbo. Kali iako nang·ni maibako earning-na share ka·na mangmangsan iakode jakkalaibone. Da·ode ong·ahamo, ong·aha da·ode mobile phones, ia mobile phones, best price, best price ingipa kosako nikenga. Mobile phone, best price na·simangna iano share ka·e mesokatna da·o. Da·ode ong·a ong·aha mo. Ong·aha. Da·ode joljol share ka·e mesokatna. Ia B Clips-o na·simang install ka·a ong·ode click ka·eming. Click ka·emingnade, na·simang iako share ka·atna ong·ode, bisongna 10 coins-na, 10 coins-na bisongna share ka·atna ong·ode, iako skibatbo. Skibatani ja·mano download ong·gen. Download ong·ani ja·mano, da·siongni WhatsApp group-o link ka·gimino, join ka·gimino na·simang share ka·bone. Ia chimo, iano sea donga. Only admins can send message. Ian ong·jaba gipinrango ka·skana man·aigen mo. Iade admin mangmangsan message patna man·aina inode. Angni da·o join ka·atgipade. Gipin gipin bang·a ianon da·sio na·simangna mesokataha iano join ka·bo, share ka·aibo mo. Share ka·ani ja·mano 10 coins man·aha. Da·odeno tangka tang·doha mo. 85 paisa gong 7. Da·ode na·simang iarango ka·marango invite ka·e, reward ka·erang, post status ka·erang na·simang ino earn ka·eming tangka barina gita man·aigen. Salo gongsa gongsa, gonggni gni man·oba mai namgijanimo phone dake kal·e roana batede, dake kamai roan namade nambata. Unigimin na·simang changjang ong·ode, nitaibo, aro na·simang iako download ka·na changjang ong·ode, B Clips-ko download ka·na changjang ong·ode, anga na·simangna description box-o on·atenga. Ianiko na·simang click ka·eming install ka·angna gita man·aigen, kuliangna gita man·aigen, try ka·e nibo mo. Indakeming nisenggipa sakantikon mitela.